Nos di Master Your Mind ta un bia mas huntu ku bo, kompartiendo ku abo informashonnan ku lo ta di aporte sigur pa abo òf probablemente pa un ser ku abo konosé. Den e kuadro akí nos ta bai tin un invitado ku lo bai elaborá over di su eksperensia personal di bida, pa asina ki e por yuda krea speransanan pa esunnan ku den pasado por a haña nan den un òf otro difikultat. Kon ku bai bin den e bida akí, tin bia nos ta kere ta nos so ta den e situashon òf nos so a eksperensiá sierto senarionan den bida, pero tin mas hende ku a pasa den situashonnan ku no a laga e situashonnan akí bira un Obstákulo pa nan, sino netamente nan usa e obstákulo aki komo un oportunidat pa nan por krese i krese asina tantu te ku nan por kompartí ku bosnan nan desaroyo i nan kresementu personal. Pues djarason aki, dje sinku di mei, nos lo bai tin e invitado Aluilani Virginia. Un punto hopi skur. Sa di asina tantu negativismo den bo mente, tòg ku bo ta bisa no. Mi ta pensa ku mi no ta etòl etòl sali mas. Ta desanimá un ratu sí, pero bo ta keda bai keda, bo sa buska e direkshon tòg. Bo ta puru por ta bo ta down un ratu, pero bo ta keda pensa sí ku mester di un manera ku mi ta bai sali for dje problema. Ku lo bai kompartí ku bosnan su eksperensia personal, su kresementu i e lo bai duna bo sierto maneranan kon e a logra sali i surpasá su situashon, pa asina abo ku por a eksperensiá algu similar i por rekonosé bo mes den su historia, por mira ku tende si esaki ta posibel p'e, e ta posibel pa bo tambe. Pues, mi ta warda bosan djarason aki.